Kain ka? Ha? Oh, sit down, sit down. Sit down. Sit down. Sit down lang, sit down, sit down, sit down. Sit down. Oh, sit down. Oh. Ano yung kinakain mo? Ha? Ano yan? Wow. Uy, kaluoy, wala rin bataan ni ay. Uy, mabuhi na agad. Ha? Bebe. Uy, kaon ka? Ha? Kaluoy, sa pango. Kaluoy, sa way mama, way papa. Kaluoy, yan yung tao na ni bataan eh. Dako na lang na way inahan, way amahan. Uy, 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 marunong na. Uy, kayo mo ka na, be? Oh, idol, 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 idol. Oh, ilapit mo. Kaluoy, ay, isa parang katuig. Pendant na.